Witz Nummer 160 mam Hummer, De Pitti sëtzt doheem a senger Kummer a kräischt. Firwat kräischs du dann? freet seng Mamm. Ma de Papp huet sech mam Hummer op den Domm gehaen. Dofir brauchs de dach net ze kräischen. Fir d'éischt hunn ech jo och nach gelaach. Witz Nummer 161, E Goldfësch. D'Nopesch gesäit, wéi de Pitti e grousst Lach am Gaart vu sengen Eltere buddelt. Pitti, firwat gruefs de dann esou e grousst Lach am Gaart? Ma mäi klenge Goldfësch ass dout. Oh, dat deet mer leed, mee fir sou e klenge Goldfësch brauchs de dach kee sou e grousst Lach ze buddelen. Dach, well de Goldfësch ass am Bauch vun ärer Kaz. Witz Nummer 162, Zwee Spatzen. Zwee Spatze fléien duerch d'Géigend, hei bemol gesi se en Düsenjäger. Wow, dee flitt zwar ganz schéi séier. Jo, mee du géings och esou séier fléien, wann däin Hënneschte géing brennen. Witz Nummer 163, Beim Coiffer seet e Mann zu sengem Coiffer, Dëse Samschdeg bestiet sech eng Frëndin vu menger Fra. Kënnt der mer d'Hoer wann ech glift esou schneiden, datt ech net brauch mat dohinner ze goen? Witz Nummer 164, Doheem, Nobbes, Bei mir doheem hunn ech ëmmer dat lescht Wuert. Jibbes, A wat fir e Wuert ass dat? Nobbes, Et deet mer leed. Witz Nummer 165, An der Wüst, Eng Null trëppelt duerch d'Wüst, hei begéint se eng Aachtchen. Wat ass dat waarm hei, beklot sech d'Aachtchen. Ma dann do dach däi Rimm aus, äntwert d'Null. Witz Nummer 166, E Gebuertsdagskaddo. Also dee schéinste Gebuertsdagskaddo, deen s du mer kéints maachen, dat wier eng Zensur ouni Datzen, seet eng Mamm zu hirer Duechter. Ze spéit, ech hunn der däi Kaddo scho kaf. Witz Nummer 167, Eng Maus, eng kleng Maus gesäit eng Flantermaus um Himmel fléien. Kuck emol, Mamma, en Engel! Witz Nummer 168, En neie Kont. Häerzi, du muss onbedéngt en neie Kont opmaachen. Firwat dat dann, Stippi? Ma op deem ale Kont si keng Sue méi. Witz Nummer 169, E Sproch, Fraleit si léiwer schéin ewéi intelligent, well bei de Maansleit gëtt et méi Dommer ewéi Blanner. Witz Nummer 170, Den Décken an den Dënnen, Den englesche Komiker Stan Laurel läit schwéier krank am Spidol. Kuerz viru sengem Doud seet en zur Infirmière, Wat géing ech elo gär Ski fueren! Ah sou, ech wosst net, datt Dir och Ski fuere kéint. Kann ech och net, mee alles ass besser ewéi dat heiten. Witz hannen um Deckel? Den Alter. En ale Mann vun 108 Joer klot säi Leed bei engem Dokter, Här Dokter, Dir musst mer hëllefen, ech lafe bestänneg jonke Fraleit no. Dat ass dach ganz normal, grinst den Dokter. Jo, mee ech weess net méi firwat.